Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yián, ziyán imandari, Islam dormo ziyán asé, yián añárar bútottu neeli giyé baade. Islamor dhek maridde ham kessú nái. Moloi, zoloi, soloi, hooloi, beggún ek dhoilla. Ze zagar mazé tuñí yó asó bálla, mui yó asó ma. Ruza aile ekamar sóra gin loi zaiyóre, íte unnit garile aní bocotti há. Kamiyab keéngori óitam hoó. Sóbil dile yó tin sair tala, fañs tala asé de íne fa de, gorib fúne no fa. Hotá buijjó né? Decót mufti boinné, muháddes boinné, hoto dhoilla boinné. Íin ó de nossor haragat. Hé, mosóit madarasa lagibó, talim diya foribó. Mogor tuáñttu ehón táiballa saça nái, háiballa bát nái, tuñí ere talim dile ham óibo né? Ziyán gorá foré yián bori sori gorí loiyóre madarasa bano na, iskul bano, ziyán mone hoó yián goró na. Tuáñttu háiballa bát nái, táiballa saça nái. Hé, héçe tuñí madarasa mosóit loi fori táile óibo né? Étalla hoóidde, hoillar bazi ól, étalla háñc kom hoóidde, bainnar thunur thanur hoóñijjar bari noóile ham noóibo. Yián de añárar Amir sábe, Háfez Ataullar torfóttu yián nái. Híba e silsila ubá loi giyé de. Huzur Pak sallallahu alaihi wasallamor douror mazé, sáhaba keramor douror mazé zendilla guzoijjé, héndilla loi giyé. Ar íbaré untú de beçáil de ódo de, eçé ar tuñí yó zanódde no ni? Iíne beggúne biyasá gorí Taibor mazé Kuran dóri de beçáil. Híte borabor asé, eçé ar naddí giyói. Abdullah Maruf taró naddí giyói de no ni? Abu Sufiyan tará. Toi híte borabor asé, alhamdulillah. Héçe hodún dóijjil Kuran dóri biccác dil, Abu Anaicca tará, Suaippa tará, Jamailla tará, híin ó munafik óiye. Aró ítara Mole Mustafar uore dhaf uçáilil. Hoó de íba kiyá héçe dhora ká foré? Toi tuáñra de dhora, no dhoraiyóre faijjó de no ni? Tuáñrattu kiyá dhora foré? Híba de bila mana imandarir uore asé de, hétolla dhore no goré dua. Allaré dhorar de. Tuáñra de Allaré no dhoro, Kuranoré no manor. Tuáñra de Yohudi Nasara ói giyó goi. Tuñí no hoilé de añí hosúr goijjí de óile, añáre zendilla sáza diya foré, endilla sáza diyar. Hé, toré guli mara foitto, no mare, kotol gora foitto, no gore, cúkuriya no goros. Hé, formot óile duwa baijjaiyóre dona deke mangoi diyar, eçé añí moto zero pointor mazé ar suli miliyóre ódode derama goillí, tonsoliya banailí, filim banailí. Hé? Yattú bura ar asé né? Dumbair Abdus Salam ukkata, Mondur Motolippiya, Hoillabár, partir ukkata usala accíl, ítare baf dhaikkíl de bóle. Tóile dhakor cúru óilde alotiya, bañcor dhak loiló. Bañc untú untú haçiyóre Dumbair soror mazé, Buiccoror soror mazé, Sadullar soror mazé, bañc baade kessú nái. Belgoli baiccór mazé, bañcor mazé cóçok foçok ói de uggúa ajib mamala. E dhakor cúru óilde yián tulóti. Buijjó né? Añára Turaimottú bañc haçi aibá baiccór mazé Rangalda Siri Furma hálot neillói. E Motolib peiye noole aiyóre añáráre hoódde 500 bañcor uore táile beçi telak di hoón hoiyar. Baijjaiyóre añára bekubai goijjí, noot tulí diba lagi. Te noole toratori zaiyóre bañcor burgi soler niya, faní loi zadde na. Boli bazarottu garazottú fulic aní, to añára de aigí goi, hé tebagan añár uggúa sasa. Íba de asé boli, hé? Boli bazarot de asé, ei Salem Astor tarar gór yiántu haindá mai foijjíl de ere, am gas, kathól gas, híin amma bur bazi giyói. Añá hoódde zam mari añá sóri tui dai ai, dorkar foille beggún zai murar mazé ekku dine bañdí ai faijjum. Ekka mile mitte manúic no aiyé. Taré dóri loi zai, añár sasaré loi zai, kunda diyé goi. Tarfor din Boli Bazar. Boli Bazaror mazé añára 20-25 zon sollaidda gaze háitta háitta sañsi geilam de. Toi saira saár duanor mazé insáf óiye. Toi Salem Astor tara, Esun Miya tara, Zafor Miya tara, Moloi Nuruk tara, beggúne hoódde hondilla faisala gorí félo, kagos neelai tará eçé sain goró, añára faisala gorí. Uitará no mane. Toi Abdus Salam ukkatare hoódde, Salem Astore, hoódde uçá, Abdus Salam, maniló sain gor, no maniló sain gor. Yar baade dekíbi. Añára zañí zañí dekír, mamala hótara. Buijjón né? Decór mazé de asé oinno zalis. Engori age tuáñra mainné, maniyóre sain tain goríyore, mafe zuk óiyore de asé, añár sasa uore de asé, garazottu liyaiyóre di félailo. Liyailam. Buijjó né? Toi untu Mondur doóine de asé, Añcura tarikká wa. Tarikká na Añcura tara, ei Bossó Udolla yó de asé, Baju Kotar Badda Kil hoddé buinnilam, Usalare. Oma Usalare, eçé uttu go fuere cili bamma ze, háñriyar de, ei giya wa, kelar gañra. Guñça fuer bori gil goi de. Wasari, hatili di, loizai loizai hábai di. Te Usalar dour hótom óilde, Ziaur Rahmanor douror mazé ite ei, ki hoó de, Tóuro giyangor mazé hátiyar tátiyar eri eri endilla añáráre zulum gorí fela zuk goijjíl diri, eçe Ettebakan de asé, untu Bangladece icára goijjé, Bormar hókumote de asé, ítare gereftar gorí felail, dóri felail. Hotá buijjó né, bazi? Beci furana furana kissá ókkol asé, añára elóm sára manúic de foóra zaibi, yián tu fitin biyaram óiyore beci bedic ói giyói. Añára decór boiyar maijjé eçé cela loi ók. Buzí faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar furana kissá funile eçé zibar lombor diya, lombor gua zodi fit goró dóile añár mui beci furana kissá ókkol zane, mashallah. Dec de mari diya dec, yar roiyí de yián endilla kothin decor mazot de Rohingya ki gorer yián bábo na. Eçé bútore ki gorer de yián só na. Fañça solim, bera solim, Nondahali Rica, Kelagat Bogol loiya, hé, Hacim Mabocir, hé, baade Lanonir fua de asé Abu Yasir ja, baade de asé ki hoó, iín tin hodune gurer de, iínor udda bala ri no farir añára. Tóile bal hottú aijjum ar. Yián ekká hoó sai. Ecór zagar mazé hái hatil tákile kotolottú udda basa de zaga yián. Hé, zagar mazé udda añára kessú hangói no fari, uitará dholar óiye, gósar óiye. Hé, sossorai der, héng gorí der, rong gorí der. Buijjó né? Añára de asé ki hoó, eçé uggúa manúic. Abu Kalam Háidori bare gola felailó. Hotá no buzó? Tui dhoilla bodhoilla ham ókkol goródde no né, añára de ekká dó gorí no fari, bana gurúor mazé tal baijjé de. Gurúor mazé tal baijjé, gurúor mazé háluwa gorír, itar mar uite hár, itar boinor ite hár, ín zani de ar kessú goródde nái. Bangladecót tó ín gorídde kessú nái. Ki goríba? Baki Allah. Tobu uán goró, Allah ki waste, zattú zeddúr egana guccí asé, eçe bái na, bái butain, bái ain, ei sei asé. Hítarare kessú diyóre modot gorí murad bas kaitto de beçó. Yián ekkán ham asé de. Ar toó no faillé, ebbori sura do. Ebbori sura duicór miçá híndila do. Bout bála óibo, gurúbor mazé guzarattú aró. Aññí yián hoitó sair. Te engóile uggúa Nur Muhammod giya, giya homan uggúa hotá nái yián. Amu fora zagói ya buru guri. Tóile de asé, ki hoibo buru guri, zone tuñí ki goijjó, en hoibo. To aññí goijjí de yián zodi dekáito gile, inde tutte mazé Google loi banibo. Mana de tolla. Ar zodi hámaká alle dolot doli ar molokano ta guribo, foila teçe kaki ar de, giya tabiya guna summa haror bottu accílam, zair kude accílam, ya zair kude to hailla zaiyum biya. Allah hayate rakile. Buzí faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ki gorí mo bazi ola re, tal baijjé diri, tal baijjó, hono osubida nai. Buijjó né? Ki gorí mare ar? Hámaká bainna tunnur tannur hoóñjare be, mairore búto udda dhora. Bangladecor mazé Dilma Muidda, Abu Anaicca, Kukakulung, Aippa. Inottu há boittu. Eçé dui ekzon asé, Amerika Bortaniyar mazé asé, asé ya. Munafek ókkol eçé beci. Buzí faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.